chi ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ และการใช้ชีวิตที่พระเจ้ามอบให้กับเรา เราสรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าอย่างยิ่งนะครับ เช้านี้ที่เราผ่านไป แล้วยังไม่ถึงในการตัวเรื่องนี้ เราจะอธิษฐานด้วยกัน ขอบพระคุณพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า พระบิดาเจ้าข้า ในวันนี้ข้าพระองค์ได้รับโอกาส ได้รับเวลา ลมหายใจที่พระเจ้าประทานให้กับเราทุกๆคนที่นี่ เพื่อรับใช้พระองค์ เพื่อสรรเสริญด้วยปากข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อพูดพระวจนะของพระองค์ในจิตใจ ในด้านวัตถุต่างๆ ให้เป็นพระพรซึ่งแก่กันและกัน เป็นเวลาที่พระองค์ทรงให้กับเราทุกๆคน ขอบพระคุณพระเจ้า และในเวลาขณะนี้ เราจะฟังเรื่องพระวจนะคำ ที่ถ้อยคำที่มาจากพระองค์ ขอพระองค์ทรงเจิมลิ้นปากลิ้นของข้าพเจ้าและผู้ฟังทุกคนที่ได้รับเป็นพรสำหรับเขา พระเจ้าข้า เราทุกคนที่อยู่ในการเป็นพระพรซึ่งกันและกัน และจะเป็นที่พอพระทัยก็ต่อเมื่อเรารับใช้ด้วยพระเจ้าของพระองค์ด้วยอย่างตรงไปต่อพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายที่มีสิ่งกีดขวางของพระองค์ประณามสิ่งเหล่านี้ทิ้ง ให้ข้าพระองค์ได้รับพระวจนะธรรมอย่างตรงไป เพื่อที่จะใช้ในชีวิตประจำวัน ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรในการฟัง ในการพูด ให้เป็นตามน้ำพระทัยของพระองค์ อธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน นะครับ เราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับการถวายต่อพระเจ้าเท่าที่เราทำได้ในยุคสมัยต่างๆ ในยุคสมัยโน้นและสมัยนี้และสมัยอนาคตที่จะมา เรารู้ว่านั้นเราได้พบเห็นการทำงานของพระเจ้า ที่ผู้รับใช้พระเจ้าและประชากรของพระเจ้าได้ทรงตีสองผู้กบฏของพระเจ้า และกลายเป็นสิ่งที่ชี้หรือสั่งให้ทำ และข้อห้ามต่างๆ บทบัญญัติออกมาเพื่อชนชาติทุกคน และชนชาติเชื่อ ชนชาติใดชาติใดชาติหนึ่งเชื่อฟังแนวทางของพระเจ้า มอบให้พระเจ้า แล้วทำสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัย พระองค์ก็ทรงพอพระทัย เหล่าประชาได้พระพรออก แต่กับผู้ที่ไม่เชื่อฟังก็จะได้รับภัยพิบัติในการตอบโต้ของตนเช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วเรามาดูเรื่องที่ต้องทำเพื่อให้เป็นพอพระทัยในการพระพรของพระเมตตาพระเจ้าซึ่งมาสู่พวกเรา G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ pawˆ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve ngaˬ hui tuˉ taˇ ve G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve k'o, a shu teˇ co-e htaˇ te laˍzaˍvaˍ uiˍ taˉ ve leh yaꞈ nyi awˬ co-e leh g'uˇ suhˍ hkawˇ laˬ tuˬ ve awˬ co-e htaꞈ dawˇ G'uiˬsha yawˇ awˬ co-e ve awˬ caˉ piˇ leh G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ mawˬ tcuh leh G'uiˬsha yawˇ tcuh kaˍ paˍ G'uiˬsha ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le ve awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ shiˍ sheh k'ai leh jawꞈ maˍ dawˆ maˍ laˇ ve kaꞈ cawˬ leh G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo awˬ bon piˇ laˇ leh yawˇ ve hkawˇ na leh yawˇ ve hkawˇ htaꞈ g'aꞈ te leh yawˇ ve awˬ bon htaꞈ shiˍ leh yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ chi htaꞈ hk'a te k'ai teˇ g'aˇ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ le law k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon kaꞈ piˇ leh yawˇ ve awˬ bon htaꞈ maˇ shiˍ leh yawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ leh yawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ yonˍ leh yawˇ htaꞈ baˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'e ve awˬ chaw k'awꞈ te k'ai teˇ pawˆ G'uiˬsha k'awꞈ jawꞈ maˍ leh G'uiˬsha tuˬ tuˬ hkanˍ tuˬ naˬ tuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Uiˍ taˉ ve awˬ lawn awˬ ceuˬ oˇ teˇ co-e htaˇ laˬ ve htaꞈ kaꞈ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve k'o le, yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve a sheh k'oˆ ve, a sheh ngaˬ hui k'oˆ gaˇ taˍ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ taˇ tuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ ve le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˇ tuˬ nyi ma taˇ taˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw awˬ bon peꞈ laˇ ve kaꞈ awˬ cawˬ ve yoˬ. เรามีพระเมตตาของพระเจ้า โดยพระองค์ของพระเจ้า โดยการที่เรามีชีวิตอยู่ตอนนี้ เราเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอยู่ ให้เราในตัวของเรา ในร่างกายของเรา ชีวิตของเรา มีอะไรในชีวิตของเรา มีอะไรในร่างกายที่เป็นเครื่องบูชาที่ถวายเกียรติ htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ le. Ngaˬ hui awˬ g'a te g'a ceh laˇ. เรามีอะไรที่เราได้อ่านไปแล้ว เราได้ค่อยๆดูไปแล้ว ในบทนี้ แต่ละบทจะไม่ดูแต่ละข้อ เราจะดูสองข้อนี้มีอะไรบ้าง ที่พระเจ้าพอพระทัยในชีวิตของเราที่จะถวายเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้านั้น Ngaˬ hui cawˬ kaꞈ nyi awˬ lawn teˇ g'aˇ ve k'ai nyi tawˬ nyi ngaˬ hui maˇ nyi, yaꞈ hk'aˇ chi k'ai leh chi tawˬ 15, 16 chi ve cawˬ, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ le, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw tuˉ taˇ tuˬ ve awˬ hk'eun, awˬ hk'eun tuˉ taˇ tuˬ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui cawˬ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ shiˍ ve k'o, teˇ maˬ naˍ lawˉ k'oˆ gaˇ ve tuˬ k'ai ngaˬ hui laꞈ hkawˇ k'aw viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui laꞈ hkawˇ k'aw shehˍ chehˇ a ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ k'oˆ peuˬ laˬ, k'oˆ awˬ suhˍ chehˇ a ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ teˇ kaꞈ leh chehˇ a ve maˇ k'oˆ, lawˇ kiˬ yaˇ maˇ k'oˆ, bon yaˇ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le k'oˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui hk'e g'a mawˬ ve le. Oˇ shu k'oˆ hpehꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ a ngaˬ laˇ k'o, ngaˬ hui peuˬ taˍ ve k'o, Laˇ huˍ yaˇ pehˇ yaˇ le mvuhˇ awˬ hk'aw lo caˇ mehˆ k'oˆ te k'oˆ ve mvuhˇ ve awˬ hk'aw lo, a shu caꞈ hk'a heh k'oˆ ve teˇ cuˇ ehˍ piˇ leh, hk'a heh kaꞈ iˉ shehˆ tiˇ ehˍ piˇ leh awˬ hk'a leh, a lehˬ kaꞈ teˇ tiˇ ehˍ piˇ lo k'o, k'awꞈ mawˬ cehˬ le ve, chi ve k'o, cuˇ g'a tuˬ ve a hk'a taw leh veuˇ loꞈ cehˬ le ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, chi ve chaw yaˇ chi ve awˬ bon leh g'a ve teˇ ceuˬ chi ve veuˇ cehˬ ve htaꞈ veuˇ leh hkui nyi naˍ paˇ shu ve ca chi cuˇ kaꞈ hk'e te veuˇ loꞈ e la ve. เราได้เห็นที่นั่น และเราไม่ว่าคริสตจักรเราก็ตอนนี้ไม่เป็นนอก ก็อาจจะเป็นนอก แล้วเราก็ได้เห็นหลายๆที่ว่าผู้เป็นคริสเตียนหรือผู้เชื่อหรือไม่เชื่อ ถ้าเห็นสิ่งที่จะได้รับของบางอย่าง ดันตัวเองเข้าไปด้วยวิธีการที่หลายๆปีที่ผมสังเกตและได้เรียนรู้เรื่องของสัญชาตญาณของมนุษย์ มันมีสิ่งที่อยู่ข้างหน้าแล้วเราอยากได้อะไรเนี่ย ผลักตัวเองเข้าไป ดันตัวเองเข้าไป แบบเราได้เห็นเรื่องของโบสถ์จีน วัดจีน เจ้าแม่กวนอิมนะครับ เจ้าแม่กวนอิมที่เขาแจกข้าวสาร ข้าวสารที่แขน ข้าวสารที่แขน แล้วก็มาม่าซองสองซอง แล้วก็เกลือสักถุงหนึ่ง แต่ตัวเองว่ามีของสิ่งหนึ่งอยู่นี่ข้างหน้า แล้วก็ผลักตัวเอง ดันตัวเอง แล้วก็แดดจะจ้า มีความร้อนนะ แล้วก็คือจะผลักตัวเองนะ จะดันตัวเองเพื่อที่จะเอาสิ่งเหล่านั้นมาได้ นี่คือความเป็นสัญชาตญาณที่เราได้เห็น และผมอยากจะบอกว่าที่นั่งอยู่ที่นี้ ควรที่จะผ่านเข้ามาข้างใน ใกล้ๆ ใกล้ๆ แล้วก็สรรเสริญพระเจ้า ใกล้ๆ แล้วก็ฟังพระวจนะของพระเจ้า เราช่วยกันผลักตัวเองเข้ามาเพื่อที่จะได้สิ่งของที่เหมือนกับไปหาของที่เขาแจกมา เราผลักตัวเองแล้วก็ดันตัวเองเข้าใกล้พระเจ้า Ngaˬ hui awˬ to lehˬ chi teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ leh shu pehˍ mawˇ pehˍ ve htaꞈ hui gaˇ leh awˬ hk'aw leh, a shu awˬ to a caꞈ k'ai leh buiˆ k'ai leh g'a htaˇ kaꞈ kaꞈ tcuhˉ yuˬ a leh te ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ suhˍ buiˆ k'ai caꞈ k'ai leh G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve. Chi hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ngaˬ hui awˬ to chi ve lehˬ G'uiˬsha cawˇ tuˬ ve tuˉ taˇ tuˬ loˍ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ shawˉ awˬ lawn k'oˆ tcuh tcuh gaˇ ve yoˬ. เครื่องบูชาที่พระเจ้าพอพระทัย เราจำในหัวข้อเรื่องราวคือ ถวายเครื่องบูชาที่พอพระทัย G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tuˉ taˇ tuˬ mawˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma tuˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e uˉ tcuh tcuh gaˇ ve yoˬ. เราจะแบ่งปันด้วยหัวข้อที่ว่าพระเจ้าพอพระทัยเครื่องบูชากับเราอย่างไร พระเจ้าทรงพอพระทัยถวายเครื่องบูชาด้วยที่เรามีอยู่คืออะไร ในเนื้อหาตอนนี้เราได้เห็นเครื่องบูชาอยู่หลายๆประการในบทนี้ แต่เราจะยกดูไม่กี่ประการที่จะหนุนใจพี่น้อง Choˬ kaꞈ cawˬ taˍ ve chi tuˉ taˇ tuˬ ve awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ nyi ceuˬ maˇ heˆ, yaꞈ shawˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve le chi teˇ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e G'uiˬsha awˬ pon tuˉ taˇ ve awˬ hk'aw lo chi G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tcuh gaˇ ve chi hpehꞈ ve yoˬ. อยากจะให้เข้าใจเรื่องของการสักการะบูชาหรือเครื่องบูชาที่พอพระทัยที่เราถวายเกียรติพระเจ้าคืออะไรบ้าง ประการที่หนึ่ง Teˇ maˬ, mawꞈ k'aw chiˇ mvuh hkawˇ tanˇ piˇ ve, mawꞈ k'aw. chi hkawˇ htaꞈ k'o, a shaˉ k'oˆ taˍ ve laˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve laˇ, ปาก ถวายผลจากปากที่ ปากที่ยอมรับเรา ยอมรับพระเจ้า อันนี้ไม่ใช่ยอมรับของคณาจารย์นะ ยอมรับพระเจ้านะ ถวายเครื่องบูชา ถวายเครื่องบูชา หรือบูชาพระเจ้าด้วยปากของเรา ปากของเรานะครับ Ngaˬ hui ve mawˇ k'aw, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw, meuˇ k'aw htaꞈ k'oˆ maw le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'aw laiˉ yaˇ cawˬ mawꞈ k'aw meuˇ k'aw, mawꞈ k'aw meuˇ k'aw chi awˬ hkawˇ htaꞈ leh leh G'uiˬsha htaꞈ cuˇ taˇ ve ce, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve leh tehꞈ shiˍ laˇ ve. เราถวายด้วยปากของเรา ด้วยการพอพระทัย เป็นการพอพระทัย เป็นที่พระพร เป็นที่พระเจ้าพอพระทัย G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve law. ผู้เขียนให้ดู แต่ว่าเพราะฉะนั้นให้เราถวายคำสรรเสริญเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้าตลอดไป โดยทางพระองค์นั้น คือถวายผลจากปากที่ยอมรับเชื่อพระนามของพระองค์ เพราะเครื่องบูชาอย่างนั้นเป็นที่พอพระทัย Heˍbrehˇ liꞈ hk'aw taˍ ve chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ moˍ teˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve chiˇ mvuh hkawˇ hk'aw tawˆ la ve chiˇ mvuh leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh teˇ ceuˬ hpehꞈ. Yawˇ awˬ pon ngaˬ hui mvuhˇ hk'aw hk'aw tawˆ la ve k'awˇ chiˇ mvuh hkawˇ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve mawˇ k'aw chi tuˉ taˇ ve, ngaˬ hui ve mawˇ k'aw chiˇ mvuh hkawˇ chi G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tuˉ taˇ tuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve law. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tuˉ taˇ tuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve law. การบูชาที่แท้จริงคือพูดด้วยปากของเรา เครื่องบน เรื่องของบนไม้กางเขนที่พระองค์ทรงพลีชีพเพื่อเราทั้งหลายนั่นเอง Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te mawˇ k'aw, ngaˬ hui tuˉ taˇ tuˬ awˬ tehˬ awˬ na mawˇ k'aw hk'aw tawˆ la ve chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ tuˉ taˇ leh, ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve oˇ ve awˬ lawn oˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ piˇ ve mawˇ k'aw hk'aw tawˆ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve lehˬ, tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Awˬ tehˬ ngaˬ hui g'aw kaˇ le, g'aw kaˇ nyi ngaˬ hui teˇ ceuˬ g'aw kaˇ nyi ve taˇ te. Teˇ taw teˇ taw g'aw kaˇ le, teˇ taw teˇ taw g'aw kaˇ leh teˇ geh g'a kaˇ dawˇ nyi hpehꞈ sheˍ. ให้เราอ่านด้วยกันนะครับ แต่ก็คำนี้ เราอ่านด้วยกันแล้วคิดไปด้วย แล้วก็เราจะได้มีข้อมูลมากกว่าที่ผมพูดซะอีก บางทีนะ Ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ tuˬ leh k'awꞈ na g'a k'ai ve chi ve k'o, การบูชาที่แท้จริงคือพูดด้วยปากของเรา เรื่องบนไม้กางเขนที่พระองค์ทรงพลีชีพเพื่อเราทั้งหลายนั่นเอง Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ na chiˇ mvuh ve k'oˆ ve teˇ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ ve awˬ tehˬ na k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui mawˇ k'aw hk'aw k'oˆ tawˆ la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve awˬ lawn chi ve law. Chi ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ ve chi ve, G'uiˬsha tuˉ taˇ ve hkawˇ maˇ yaw. Teˇ shiˉ teˇ shiˉ maˇ chehˇ kaꞈ k'awꞈ hk'oˆ chi ve awˬ lawn oˇ ve awˬ lawn k'oˆ teh taˍ laˇ. G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ ve teˇ peuˬ kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ chi ve oˇ ve ceh tiˉ awˬ k'oˆ teh taˍ leh k'awꞈ toˇ ngaˬ ve awˬ lawn oˇ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ te teh taˍ leh, chi ve laˇ G'uiˬsha loˍ cawˇ ve, chi ve ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve laˇ. แต่มนุษย์ก็คือมนุษย์อย่างเราครับ มนุษย์เราพูดครับ ทุกๆ ครั้งที่เราพูดเรื่องหรือว่าวาจาของเรานี่ เรื่องของเรา เรื่องของคุณ แล้วก็มาทับถมในชีวิตของเรานี่ ไปไก่กองเรื่องของเรื่องเรา เรื่องคุณ เรื่องเราทั้งหมด แต่ว่าการที่เอ่ยถึงพระเจ้านั้นคือเราไม่มีเลย เป็นของเรา ของคุณ ของเรา อาจจะมีอย่างนี้เยอะไป เป็นอย่างนี้ อันนี้คือจะเป็นที่พอพระทัยจากชีวิตของเราได้อย่างไร เพราะฉะนั้นเราต้องเอ่ยปากพูดถึงเรื่องการทรงสิ้นพระชนม์ของพระองค์บนกางเขน นี่ไม่ใช่เพื่อของพระองค์เอง แต่เพื่อของข้าพเจ้า เพื่อหนู เพื่อผม เพื่อดิฉัน Nyi hk'e ngaˬ hui G'uiˬsha ve htaꞈ tawˇ hkawˇ yaw, awˬ lawn yaw ve chi teˇ ceuˬ k'oˆ ve laˇ, teˇ ceuˬ k'oˆ ve teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh ve G'uiˬsha ngaˬ hui yawˇ ve awˬ pon maˇ heˆ, G'uiˬsha yawˇ awˬ to pon maˇ heˆ, ngaˬ hui awˬ pon. A paˉ paˍ aˉ miˇ ngaˬ ve a hpaˇ liˇ ve awˬ pon yawˇ te laˇ ve oˇ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui bon leh, yawˇ htaꞈ tuˉ taˇ ve yawˇ awˬ pon awˬ cawˬ piˇ la ve teˇ ceuˬ, mawˇ k'aw hk'aw tawˆ la ve kuˉ taˇ tuˬ teˇ ceuˬ leh piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e mawˬ law. เราได้เห็น เราควรที่จะสรรเสริญด้วย เรามีบทเพลงหลายหลายเพลงที่เกี่ยวกับในความรัก ที่เกี่ยวกับในชีวิตที่พระองค์ทรงช่วย ที่เกี่ยวกับพระองค์ทรงเป็น และก็ที่เกี่ยวกับพระวจนะ คือเป็นพระวจนะของที่มีชีวิตและมากมาย สิ่งเหล่านี้คือการถวายด้วยน้ำเสียง เพลงเสียงที่ออกมาจากปาก นี่เป็นสิ่งที่พระพรได้มาจากพระองค์ทรงพระทัย G'uiˬsha htaꞈ nyi ma cawˇ ve, chi beuꞈ kawꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, G'uiˬsha hpu G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve chi hk'e ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a chiˇ mvuh mawˇ k'aw hk'aw tawˆ la teˇ yanˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ k'oˆ piˇ leh G'uiˬsha ve awˬ shiˉ nyi ma cawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. เมื่อจะบอกว่านะครับ ในนี้พระเยซูทรงสละพระองค์เพื่อเรา แล้วก็อาจารย์เปาโลในโรมบทที่ 11 บอกว่า อาจารย์เปาโลกล่าวว่า อาจารย์เปาโลพูดว่า พระเยซูเป็นผู้สละ เสียสละให้เรา มันเป็นการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ให้เราตอบสนองด้วยคำสรรเสริญของพระเจ้า เป็นเครื่องบูชาให้พระเจ้า Choˬ kaˬ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ 10 ve awˬ hk'aw lo chi a hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh ngaˬ hui awˬ pon gu laˇ ve, yawˇ ve awˬ to leh a shaꞈ shu piˇ lawˬ leh, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ k'awꞈ nyi hk'awꞈ ve yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ shu cawˬ laˇ k'o hk'awꞈ piˇ ve, ngaˬ hui hk'awꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˆ ve ngaˬ hui ve mawˇ hk'aw tawˆ la ve, nyi ma hk'aw tawˆ la ve chiˇ mvuh hkawˇ chi htaꞈ te ve lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chiˇ mvuh hkawˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chiˇ mvuh hkawˇ, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˆ ve chi ve teˇ ceuˬ htaꞈ chehˇ ve laˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, พี่น้องทั้งหลาย พระองค์ไม่ใช่ผู้ค้าขายนะครับ ผมจะบอกอีกนิดหนึ่งในประการแรกว่า พระองค์ไม่ใช่ผู้ค้าขายสิ่งใดๆ การสิ่งดีๆ เพื่อจะต่อรองต่อพระเจ้า ก็หาไม่ได้ เพราะทุกสิ่งคือเป็นของพระเจ้า แต่พระเมตตาพระคุณนั้นเองที่เราได้เข้าสู่ในที่พระองค์พระทัยรักของพระองค์ ซึ่งได้รับพระพรและชีวิตนิรันดร์ Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui choˬ kaˬ awˬ lawn teˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tuˉ taˆ ve chi ve teˇ hpaˍ, mawˇ hk'aw hk'aw tawˆ la ve awˬ hkawˇ tuˉ taˆ ve chi ve htaꞈ, G'uiˬsha k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve kanˉ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui taˇ kaꞈ naˍ hk'aiˉ te daꞈ ve maˇ heˆ. Taˇ kaꞈ naˍ hk'aiˉ te daꞈ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui chi hk'e te laˇ k'o G'uiˬsha chi hk'e g'a hpehꞈ ve mehˍ. Ngaˬ hui chi hk'e te laˇ k'o G'uiˬsha chi hk'e g'a k'awꞈ laˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui chi hk'e te laˇ k'o G'uiˬsha chi hk'e g'a k'oˆ laˇ ve mehˍ. Chi hk'e ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui tawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha ve mawˇ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha te paˍ taˍ ve, teˇ ceuˬ le le kaꞈ yawˇ ve a loˍ hpehꞈ ve pa taw leh ngaˬ hui lehˬ chiˇ mvuh hkawˇ tawˆ la k'o tawˆ la ve awˬ hk'aw lo leh G'uiˬsha yawˇ haꞈ shaˉ laˇ ve, yawˇ haꞈ shaˉ laˇ ve, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ, yawˇ ve nyi ma cawˇ ve htaꞈ loꞈ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ haꞈ shaˉ laˇ ve leh awˬ bon awˬ shiˉ awˬ g'a chehˇ ve, co co taiˍ taiˍ ve a shaꞈ teꞈ laˇ ve, yawˇ a hk'e le naꞈ laˇ hk'aˬ laˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a ve, awˬ chiˇ mvuh ve hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lawˬ hkawˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. นี่คือประการที่เราควรที่จะขอร้องหรือว่าจะวิงวอนต่อพระเจ้าของเรา ไม่ว่าคุณอยู่ที่ใด ไม่ว่าคุณอยู่บ้าน อยู่ที่ทำงาน ก็ให้เราวิงวอนต่อพระเจ้าทุกขณะ ให้เกิดพระพรต่อชีวิตของ Ngaˬ hui yehˬ hk'aw chehˇ maˇ k'oˆ, kanˉ te tuˬ hk'aw chehˇ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ teˇ kaꞈ chehˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ g'a taˍ tuˬ, G'uiˬsha htaˇ tuˬ, teˇ g'aˇ pawˆ teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ caˉ taˍ ve tuˬ awˬ bon awˬ shiˉ g'a ve awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tuˬ g'a tuˬ, yawˇ htaꞈ k'awꞈ kawˆ ve a shaꞈ teꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ law teˇ ceuˬ, nyiˇ law teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a tuˉ taˇ ve, a shaꞈ g'a tuˉ taˇ ve, ngaˬ hui awˬ k'aˉ leh awˬ hk'aw leh, chi tuˉ chi leh taˇ piˇ a laˇ. ประการที่สอง ให้เราถวายด้วยชีวิตของเรา ชีวิตเป็นเครื่องบูชาถวายแด่พระเจ้า Ngaˬ hui awˬ to chi ถ้าเราถวายด้วยเราปาดคอแล้วก็เผาไฟแล้วก็ถวายเหรอ คงไม่ใช่ครับ Chi hk'e ve maˇ heˆ. Peuˬ taˉ ve awˬ hk'aw lo, tcuh yaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve, ในประวัติศาสตร์ เราได้เรียนรู้ว่าในก่อนที่จะถึงพระวจนะธรรมชุดใหม่หรือว่าพระคัมภีร์ใหม่ เราได้เห็นเรื่องของการใช้ชีวิตของการถวายบูชาหรือว่าสักการะบูชาของชนชาติอิสราเอล ถ้าอะไรครั้งใดครั้งหนึ่งที่มีเกี่ยวข้องกับเครื่องบูชาหรือถวาย ต้องปาดคอแล้วเอาเลือดออกแล้วเอาตัวเนี่ยไปเผาเพื่อกลิ่นหอมต่อในการถวายนั่นเอง พวกสัตว์ต่างๆ พวกแกะพวกนี้ แล้วก็นกพิราบหรือว่านกเขาพวกนี้ ไปฆ่าแล้วก็ถวายแด่พระเจ้า นี่คือการต้องฆ่าถวาย แต่ในขณะเดียวกัน ใน yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ tuˉ tanˇ ve uˇ teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a piˇ ve, แต่ปัจจุบันให้เราได้เข้าใจเรื่องของการถวายเครื่องบูชาชีวิตของเรา เป็นเครื่องบูชาถวายแด่พระเจ้านี้ เราต้องให้เราเข้าใจ อาจจะกล่าวต่อไปว่า แต่แล้วข้าพเจ้าบอกท่านพี่น้อง ข้าพเจ้าให้มองดูพระเมตตาของพระเจ้า เพราะทุกสิ่ง พระเยซูทรงทำเพื่อท่านโดยการสละพระองค์เองบนกางเขน ให้ถวายร่างกายของท่านเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตและบริสุทธิ์ เป็นที่พอพระทัยพระเจ้า เป็นการแสดงออกถึงการนมัสการด้วยจิตวิญญาณ พระคัมภีร์ตอนนี้จาก Apocrypha Bible อธิบายว่าที่นี้ Choˬ kaˉ ngaˬ hui g'a mawˬ ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve, tcuh yaˇ ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a nyi teˇ g'aˇ, teˇ ceuˬ le G'uiˬsha yawˇ awˬ to, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to lehˬ, yawˇ awˬ to ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ sho leh, yawˇ awˬ to laꞈ ka hk'oˆ lo tuˉ taˇ laˇ ve chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo mawˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh a shaꞈ hk'a peu-eˬ ve k'o, daꞈ ve kehˬ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo tuˉ taˇ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha, G'uiˬsha nyi ma cawˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tuˉ taˇ ve a htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ le k'oˆ teˇ yanˇ, ngaˬ hui lehˬ bon lawˬ uˉ peunˍ ve teˇ ceuˬ, นมัสการ bon lawˬ uˉ peunˍ ve awˬ hk'aw, nyi ma co ha awˬ hk'aw bon lawˬ uˉ peunˍ ve G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ ve k'oˆ ve chi ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to awˬ taˇ leh tuˉ taˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ piˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ pon chiˇ mvuh htawˇ yaw taˇ la ve, ngaˬ hui awˬ pon caꞈ taˇ shiˉ taˇ teˇ hpaˍ hkui ve, ngaˬ hui kanˉ te g'a taˍ ve G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw tuˉ taˇ ve leh, ngaˬ hui hkui tcuhˉ ca taˍ leh, ngaˬ hui awˬ to nyi ma hk'aˬ ve G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw bon lawˬ uˉ peunˍ ve chi teˇ ceuˬ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ taˍ ve k'oˆ ve tehꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. เราจะบอกที่นี่ เราได้เรียนรู้เรื่องการถวายบูชา ว่าชีวิตของเราเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้า ถวายเกียรติแด่พระเจ้า โดยชีวิตของเราที่ถวายนั้นคือเป็นการนมัสการด้วยจิตวิญญาณ เป็นการที่เรามีทรัพย์สมบัติ หรือว่าเรามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ก็ส่วนทรัพย์ต่างๆ ก็ถวายในพระเจ้า ในโบสถ์ ในองค์พระเยซูคริสต์ด้วย และเวลาต่างๆ มอบเวลาให้กับพระเจ้า ด้วยการเข้าเฝ้า ด้วยการอธิษฐาน ด้วยการทำกิจกรรมในพระเจ้า นี่คือก็การถวายชีวิตเครื่องบูชาที่เรามีชีวิตอยู่ นี่คือการถวายเป็นเครื่องบูชาให้กับพระเจ้านั่นเอง เรานมัสการ เรามีทรัพย์สิน เราถวายพระเจ้า เรามีเวลา ก็มอบถวายพระเจ้า ทีนี้อีกในทางหนึ่ง ชีวิตที่เรามีถวายเป็นเครื่องบูชาให้กับพระเจ้านะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย ให้เรารู้ว่าเรามีชีวิตอยู่ที่นี่ ให้เรามีหัวใจที่จะถวายกับพระเจ้านะครับ Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui shiˍ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ, teˇ hk'aw chehˇ taˍ ve teˇ ceuˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ nuˇ taˇ piˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ-oˬ tehꞈ, chi hk'e shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. พี่น้องทั้งหลาย เราอยู่ที่นี้ เราเป็นชีวิตที่มีอยู่ ให้ถวายเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้า ในการถวายในยุคพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิม เราฆ่าสัตว์แล้วก็ถวาย ในยุคปัจจุบันเราถวายพระเจ้าด้วยการนมัสการพระเจ้า การนมัสการพระเจ้า แล้วก็ที่นี่เราได้เห็นเรื่องราวของการนมัสการที่แท้จริงกับการนมัสการที่ไม่ใช่ที่แท้จริง ให้เราได้เรียนรู้ ดูจาก ให้เรานมัสการด้วยอย่างแท้จริงก็คือชีวิต ที่แท้จริงกับพระเจ้านะ ออกมาจากปาก ออกมาจากสิ่งที่ดู ออกมาจากสิ่งที่คิด สถานที่ที่เราไป สถานที่ที่เราอยู่ ให้พระเจ้าเป็นผู้ดูแล ให้พระเจ้าเป็นผู้ครอบครองในตัวเรา และบริเวณสถานที่เราอยู่ด้วย G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ ve awˬ to a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ chi ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ leh a shaꞈ, a shaꞈ tuˉ taˇ leh a shaꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ ve awˬ to chi ve lehˬ, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve, ngaˬ hui ve mawˇ k'aw hk'aw tawˆ la ve awˬ hkawˇ, ngaˬ hui nyi ve mehˆ shiˍ, ngaˬ hui dawˇ ve uˉ lawˬ nehˉ, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ ve awˬ ti chi ve htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ uˉ peunˍ piˇ lawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ chehˇ tcuh piˇ lawˬ ve, G'uiˬsha maˍ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˍ laˇ tcuh piˇ lawˬ ve, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ piˇ lawˬ ve, chi ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ to a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ piˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ประการที่สาม ถวายเครื่องบูชาด้วยทรัพย์สินของคุณ G'uiˬsha htaꞈ chi hk'e te laˬ ve le. Nawˬ ve mawˇ jeˬ g'a tuˉ taˇ ve G'uiˬsha htaꞈ, nawˬ ve mawˇ jeˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a tuˉ taˇ ve yoˬ. การให้ด้วยใจกว้างขวางเป็นเครื่องบูชาอีกอย่าง ในพระคัมภีร์พระเจ้าสัญญาใหม่ อาจารย์เปาโลหนุนใจให้ถวายเครื่องบูชาแห่งความเอื้อเฟื้อต่อความเดือดร้อนของผู้อื่น Cawˬ k'ai k'oˆ ve, ngaˬ hui tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve, ngaˬ hui nyi ma k'ai chaweh piˇ ve teˇ ceuˬ kanˉ htaꞈ te ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ piˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'ai chaweh piˇ leh awˬ hk'aw leh dawˇ nyi ve k'oˆ ve shu deuˬ dawˇ ve shu haꞈ ve tuꞈ hkanˍ naˬ ve chaw awˬ g'aˇ hkanˍ caˇ ve k'o, hpehꞈ chehˇ ve htaˇ ngaˬ hui kaꞈ g'a ga piˇ puiˉ ve chaw, shu ve nyi ma htaꞈ mawˬ piˇ puiˉ ve chaw, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ mawˬ piˇ cuˉ puiˉ ve chaw, oˇ te tuˬ hkui teˇ maˬ kaꞈ maˇ g'a bvuhꞈ a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, nawˬ g'a caˇ g'a dawˬ piˇ puiˉ ve ceh maˇ hpehꞈ leh, g'a ga piˇ leh, a ciˉ g'a ga piˇ leh, hpuiˉ kuiˬ hpuiˉ piˇ kuiˬ cawˬ mvuh hpuiˉ piˇ leh chi hk'e te ve teˇ ceuˬ, chi ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'aw geh awˬ cawˬ taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ yuˬ piˇ ha k'aˉ piˇ ve chi ve kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ piˇ ve ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ leh, chi ve kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. ที่นี่เราได้เรียนรู้ของเรื่องพระวจนะคำใหม่ในพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่หนุนใจว่าอาจารย์เปาโลหนุนใจให้เราว่าเราให้เป็นผู้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในการที่จะเป็นเครื่องบูชาที่ถวายพระเจ้าด้วยทรัพย์สินของที่เรามีอยู่ มอบให้กับพระเจ้า บางทีบางคนเป็นที่ผ้าถุงซักชิ้นหนึ่งไม่ค่อยได้ใส่ แล้วก็ฉีกๆ ขาดๆ แล้วก็เอามาบางอย่างที่เป็นใหม่ มอบให้เขา แล้วก็ให้เขาได้นุ่งห่มอย่างที่ไม่ต้องละอาย แล้วก็อยู่เป็นการเพื่อชีวิตที่ไปไปมาได้ แล้วก็ชีวิตที่มีความได้รับพระพรให้กับเขา นี่คือการทำหน้าที่ทรัพย์สินของที่เรามีอยู่ มอบให้กับเขา นี่ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่เราควรที่แบ่งเข้าของสิ่งของซึ่งกันและกันที่มอบให้กับผู้ที่ขัดสน ผู้ที่เดือดร้อน เราเป็นพระพรให้กับเขา นี่ก็สิ่งที่เรามีอยู่นั้น เป็นเครื่องบูชาถวายเกียรติแด่พระเจ้า และพระเจ้าทรงพอพระทัยสิ่งเหล่านี้ด้วย พี่น้องทั้งหลายครับ ไม่กี่วันที่จะผ่านมา ที่จะผ่านไปเนี่ย ไม่กี่วันที่จะมาเนี่ยนะครับ วันที่ 9 แล้วนะ เรานัดกัน เราประชุมกันว่า พี่น้องครับ ในวันที่ 9 เนี่ยเราต้องควักเงินนะครับ เราต้องควักกำลังนะครับ เราต้องควักสติปัญญานะครับ ที่จะถวายเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้า ที่จะเป็นพระพรให้กับผู้อื่น A ve teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ g'aˇ gaˬ ve le. Nyi k'aw nyi, pastor k'aw nyi awˬ hk'aw lo yeˬ daꞈ taˍ ve k'oˆ ve le. Ngaˬ hui pehˬ piˇ ga piˇ, kaˇ piˇ daꞈ ve chi awˬ hk'aw ngaˬ hui guˇ piˇ g'a yuˬ tawˆ ve leh, ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a yuˬ tawˆ ve leh, ngaˬ hui awˬ yanˇ g'a taˍ ve leh, ngaˬ hui awˬ leh dawˇ hk'aˇ cuˇ yiˍ G'uiˬsha htaꞈ g'a tuˉ taˍ ve, awˬ lawn chi ve htaꞈ yuˬ leh awˬ shu htaꞈ awˬ bon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon g'a mawˬ piˇ ve, g'a te piˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui mawˇ cawˬ taˍ ve, bon cawˬ taˍ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ taˍ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ taˍ ve, dawˇ hk'aˇ maˍ yaꞈ ve cawˬ taˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ ve, mawˇ jeˬ G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a gaˬ la ve yoˬ. Chi hk'e te ve teˇ yanˇ, chi hk'e ve teˇ ceuˬ te ve teˇ yanˇ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ piˇ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a maˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. เราจะต้องให้ด้วยใจกว้างกับศัตรู นะฮะ เราต้องให้ ว่าศัตรูนี่ บางครั้งศัตรูมาขอนี่ เราให้ไหม เราให้ไหม จะตีโกรธเรา เคยให้ไหม วันนี้เราไม่อยากมองหน้าเบ่งมากเลยนะ Ngaˬ hui teˇ teˇ yanˇ ngaˬ hui canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ ca lawˬ la teˇ yanˇ g'a piˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law. Ngaˬ hui hui caˇ ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hui maˇ piˇ lo k'o, maˇ piˇ gaˇ ngaˬ hui cawˬ leh pa taw, chi teˇ g'aˇ la k'o mehˆ caˆ, mehˆ caˆ kaꞈ maˇ jaˇ. Chi teˇ g'aˇ la k'o mehˆ caˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve cawˬ maˇ yuˬ gaˇ maˇ piˇ gaˇ ve chi law. Chi hk'e te ngaˬ hui teˇ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui canˇ paˍ teˇ pawˆ teˇ g'aˇ g'a caˇ daꞈ ve teˇ g'aˇ g'a nyi mawˬ jaˇ ve chi ve kaꞈ g'a hpu hk'e daꞈ ve puiˉ law k'o kaꞈ, iˉ kaˆ lawˬ dawˬ law k'o kaꞈ g'a taw piˇ ve yoˬ. A poꞈ lawˬ te la kaꞈ g'a hpuˇ piˇ ve yoˬ. Chi ve ngaˬ hui G'uiˬsha tcuh taˍ laˇ ve teˇ ceuˬ, teˇ g'aˇ g'aˇ ca k'oˆ taˍ ve maˇ heˆ law. Hk'e pa taw Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ 12 ka naˉ 20 awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ 12 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui canˇ paˍ htaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui canˇ paˍ tawˆ la ve yoˬ. Peuˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ngaˇ hk'awꞈ htaˇ yaꞈ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ hui k'awꞈ k'ai leh awˬ lawn ceh ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ hui dawˬ lawˉ ve awˬ hk'aw laˬ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui ga laˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui kaꞈ nyi hk'awꞈ mehˆ naˇ ve maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui awˬ g'aˇ cawˬ ve hpu jaˇ g'a ga taˍ ve yoˬ. Hk'e te ve g'a cawˬ ve law. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi ve teˇ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha tuˉ taˇ ve a shaꞈ teꞈ htaˇ yaˇ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ kaꞈ piˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. เราจะได้เรียนรู้ของเรื่องประวัติชีวิต เรื่องของการหนุนใจของอาจารย์เปาโลนี่คือว่า เราเคยเป็นศัตรูกันเมื่ออดีต 5 ปี 6 ปีก็แล้วแต่ แต่เราไม่ใช่เดินไปหาเรื่องเขา แต่ในเมื่อบางครั้งเขามาหาเรา เราก็เป็นการที่ไม่ใช่จิตใจดำ แต่ว่าเขาเมื่ออยู่นั้นเขาผ่านไปโดยบางครั้ง แต่เราก็ต้องเอาน้ำให้เขาดื่ม เขาขาดเสื้อผ้า เราก็ต้องพยายามด้วยกำลังของเราที่จะหาเสื้อผ้าให้เขาได้นุ่งห่ม อันนี้ก็เป็นการถวายเครื่องบูชาที่ทรัพย์สินของที่เรามีอยู่ ที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า เป็นที่พอพระทัยอีกชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ทุกวันนี้ทุกความคิดคริสเตียนทุกที่ทุกที่ในความรักแท้นั้น ทั้งนี้ดูแล้วก็ เราจะเห็นว่าเราศัตรูมา เมื่อศัตรูมา เราเอายาพิษให้ดื่ม เมื่อศัตรูมาเอายาพิษให้ดื่ม ก็เพิ่มปริมาณความแค้นมากขึ้น ถ้าทำอย่างนี้ถือว่าเป็นที่เครื่องบูชาที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า เราไม่เอายาพิษให้ดื่ม แต่ว่าเราจะเอาน้ำบริสุทธิ์ให้ดื่ม ถึงจะเป็นจะเกลียดชังจะอะไรก็แล้วแต่ ถ้าในเมื่อเขามาถึงที่ เราก็ต้องให้ดื่มด้วย ต่อชีวิตเขาด้วยอย่างจริยธรรมของพระเจ้าในชีวิตของเรา Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi hk'e ve shu laˬ ve teˇ yanˇ, canˇ paˍ teˇ hpaˍ laˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'e te tawˇ piˇ kuiˬ cawˬ ve tawˇ piˇ aˉ k'o, tsuhꞈ taˍ ve htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ chi teˇ maˬ htaꞈ tuˉ taˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ, canˇ paˍ teˇ g'aˇ g'aˇ shu htaꞈ maˇ caˉ daꞈ leh, shu htaꞈ maˇ awˬ meuˇ maˇ ca, yaꞈ meuˇ maˇ ca kaꞈ shu laˬ leh haꞈ shaˉ la gawˬ la teˇ yanˇ, awˬ g'aˇ cawˬ taˍ ve hk'e le yuˬ leh, yawˇ htaꞈ tawˇ piˇ tehꞈ piˇ tehꞈ tuˬ ve paˍ laˇ taˍ ve. Chi ve lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ ve mawˇ jeˬ, awˬ hpehꞈ awˬ na tuˉ taˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, canˇ paˍ ngaˬ hui geh awˬ laˬ ve teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e hehˉ le chi ve iˉ kaˆ gawˬ leh ve teˇ kawˆ, teˇ kawˆ k'awꞈ piˇ ve maˇ heˆ leh awˬ hk'a leh, naˆ tsuhˇ k'awꞈ pa lonˉ miˇ kuiˬ leh k'awꞈ piˇ ve k'o, ngaˬ hui lehˬ teˇ g'uiˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve kaꞈ, yawˇ k'ai ve maˇ heˆ, k'awꞈ maˇ k'ai ve k'o, canˇ paˍ lonˉ maˇ k'ai ve chi hk'e ve hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ teˇ yanˇ, ngaˬ hui shaˍ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, canˇ paˍ teˇ hpaˍ la ve teˇ yanˇ, lawˬ dawˬ dawˬ ve la teˇ yanˇ, ngaˬ hui kaꞈ geh k'awꞈ piˇ leh, geh ve awˬ g'aˇ suh taˍ ve hk'a leh hpuiˇ piˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui te tuˬ, haˉ pui shiˍ caꞈ piˇ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ, chi hk'e shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tuˬ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ haꞈ yuˬ leh co caˇ leh te hk'e tuˬ loˍ ve law tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. ไม่ให้ดื่มยาพิษนะ แต่ให้ดื่มน้ำนะ Naˆ tsuhˇ k'awꞈ ma k'awꞈ piˇ ve maˇ heˆ leh, iˉ kaˆ ceh ve tawˇ piˇ, chi ve lawˬ dawˬ caˇ dawˬ la ve teˇ g'aˇ, canˇ paˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ k'oˆ hk'e ve a shaꞈ caˉ piˇ-oˆ tehꞈ, chi hk'e ve ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ Tuˬ taˍ-oˬ tehꞈ, k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ sheˍ laˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ laˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ laˇ, chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ tuˬ taˍ-oˬ. ให้เรา ที่ที่เรา ทรัพย์สินของเรา จงถวายเกียรติแด่พระเจ้าเป็นเครื่องบูชา ให้พระเจ้า มอบให้กับพระเจ้าด้วยการทรัพย์สิน ทรัพย์สินของ หรือสติปัญญา หรือกำลังเวลาที่ต้องให้เกียรติ หรือว่าถวายเป็นเครื่องบูชาให้กับพระเจ้า นี่คือประการที่สามนะครับ อยู่ใน shehˆ taw teˇ taw การต่างประเทศ Awˬ taw teˇ taw ประการที่สี่ ถวายเครื่องบูชาด้วยความรักของคุณ ไม่ใช่ให้คนอื่นมาทำ G'uiˬsha haꞈ laˇ ve htaꞈ g'a-oˬ, oˇ haꞈ ve chi htaꞈ yuˬ leh hk'e leh g'a tuˉ taˍ ve yoˬ. Oˇ shu htaꞈ nawˬ g'a haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Shu htaꞈ haꞈ k'oˆ maˇ heˆ. Nawˬ awˬ to G'uiˬsha ve haꞈ ve teˇ ceuˬ g'a to tawˆ la ve, te ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˍ laˇ lawˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve ประการที่สี่ ให้เป็นเครื่องบูชา ถวายด้วยความรักของเราที่ได้รับกับพระเจ้าโดยตรง ไม่ใช่ให้คนอื่นมาทำกับเรา เป็นอันดับแรก Ngaˬ hui G'uiˬsha geh haꞈ ve pehnˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu laˇ leh, yawˇ awˬ to tuˉ taˇ laˇ ve chi hk'a biˇ mawˬ teˇ yanˇ, ngaˬ hui hteˇ leh g'a haꞈ yuˬ teˇ yanˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha g'a haꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ te tuˬ loˍ ve tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te la ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui taˇ law chehˇ tehꞈ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi hk'e maˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui haꞈ ve k'oˆ ve chi ve lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hteˇ leh k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo haꞈ ve k'oˆ ve te leh, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw haꞈ ve teˇ ceuˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ yehˇ leh kanˉ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. และความรักที่แท้จริงคือเสียสละ ยอมให้พระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลง G'uiˬsha piˇ paˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve yoˬ. ยอมให้พระเจ้าดำเนินชีวิตของเรา อยู่ในเหนือชีวิตของเรา ให้เป็นผู้ครอบครอง Chi lehˬ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve ความรักของพระเจ้า ความรักที่เสียสละ คือความรักที่แท้จริง มาจากความจริงใจที่แท้จริง ความจริงใจ คำว่าแปลจากภาษาอังกฤษว่า ปราศจากการเสแสร้ง หรือแปลตรงว่า ไม่มีการเล่นละคร หรืออีกมุมหนึ่งก็ภาษาอังกฤษที่ถูกแปลในภาษาดั้งเดิมที่พระวจนะไทยเขียนว่า ไม่สวมหน้ากาก อันนี้คือความรักที่ตรงกับระหว่างที่พระเจ้ากับเราและมนุษย์กับเรา ให้เป็นอย่างนี้ G'uiˬsha ve haꞈ ve, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ chi ngaˬ awˬ hk'aw ce G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ pehnˇ tcuh ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi g'a ve teˇ yanˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Heˍlaˍsaˆ, Heˍbrehˇ maˇ heˆ, Heˍlaˍsaˆ k'oˆ taˍ ve hkawˇ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ, chi hk'e hpehꞈ ve nyiˇ maˬ. G'uiˬsha ve haꞈ ve k'oˆ chi ve nyi ma awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve yoˬ. Nyi ma awˬ tehˬ ve k'oˆ chi ve kaꞈ k'oˆ la ve chi k'o, เสแสร้ง teˇ pawˆ meuˬ te ve le, teˇ pawˆ meuˬ te ve, teˇ pawˆ meuˬ, yaˇ leh ha lehˬ pawˆ meuˬ te ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ ha lehˬ, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na awˬ tiˉ yaꞈ yaꞈ hk'awˇ keu ve cawˬ ve, chi ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ te k'oˆ ve law, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma k'oˆ ve chi awˬ tehˬ G'uiˬsha ve leh teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ k'awꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, awˬ pa te maˍ ve maˇ heˆ k'oˆ ve law. Shu paˇ k'o daꞈ dehꞈ te leh, hk'aw shu paˇ k'o maˇ daꞈ dehꞈ te leh, awˬ yaˇ shu yawˇ hk'aw yawˇ k'o maˇ daꞈ dehꞈ te leh, chi hk'e kaꞈ taˇ k'awꞈ te k'oˆ laˇ ve law, awˬ pa awˬ laˇ k'oˆ laˇ ve, chi ve lehˬ, chi hk'e ve awˬ pa te maˍ ve maˇ heˆ, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma hk'aw cawˬ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ la piˇ G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve leh, shehˆ maˬ teˇ maˬ Heˍlaˍsaˆ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ la ve shu chi hk'e k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ, หน้ากาก k'oˆ ve le, mehˆ hpfuhˇ a k'oˆ taˍ ve teˇ ceuˬ, teˇ taw k'ai k'oˆ taˍ leh shu laˇ hk'aw te ve, teˇ taw k'ai k'oˆ taˍ leh, ngaˬ chi hk'e te leh, awˬ to awˬ hk'aw mehˆ hpfuhˇ awˬ hk'aw maˇ mawˬ piˇ lawˬ leh awˬ hk'a leh, teˇ ceuˬ ceuˬ te paw meuˬ te teˇ ceuˬ ceuˬ hpfuhˇ haˉ taˍ ve teˇ ceuˬ maˇ g'a leh, teˇ tehꞈ ve awˬ hk'aw nyi ma yawˬ k'oˆ ve chi hk'e htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ ve hteˇ leh tuˉ taˇ ve teˇ ceuˬ, awˬ to awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve tuˉ taˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ, chi hk'e shehˆ maˬ awˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a piˇ taˍ ve htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ to kanˉ te tuˬ ve awˬ hk'aw ma te tuˬ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ ve teˇ ceuˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la piˇ tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. เพราะฉะนั้น เราได้เรียนรู้สามสิ่งประการหรือว่าห้าประการต่างๆ ที่เราได้เรียนรู้ว่าให้เราถวายเครื่องบูชาที่พระทัยของพระเจ้านั้นด้วยใจจริงและของแท้ ในเนื้อแท้ ให้เป็นที่ตรงไปตรงมาในการถวายเป็นเครื่องบูชาต่อหน้าพระเจ้า เป็นความรักของพระเจ้า ด้วยเครื่องบูชาที่มอบให้กับพระเจ้า ด้วยร่างกายที่เรามีชีวิตอยู่ จงถวายเกียรติแด่พระเจ้าเป็นเครื่องบูชา ให้เป็นพระพรต่อซึ่งกันและกันต่อไปนะครับ เราอธิษฐานด้วยกันที่จะร่วมกัน Haꞈ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ G'uiˬsha oˬ, chi chi ve awˬ bon jaˇ, nyi ve tuˬ a shaꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, ngaˬ hui awˬ to teˇ to ma awˬ hk'aw lo k'awꞈ hk'e tuˉ taˇ tuˬ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngeh cawˬ ve tuˉ taˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a piˇ g'a henˇ k'ai tuˬ ve teˇ yanˇ, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na tuˉ taˇ leh, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, ngaˬ hui ve mawˇ hk'aw, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, ngaˬ hui ve k'oˍ taˍ ve hpu shi, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ tuˉ taˇ ve teˇ yanˇ, eˬ leh, awˬ hk'aw teˇ nawˬ htaꞈ tuˉ taˇ ve awˬ to k'awꞈ kanˉ hpehꞈ piˇ tuˬ awˬ bon kaꞈ te laˇ-oˬ. Tuˉ taˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'oˆ lo, nawˬ hk'a peu-eˬ nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ hpehꞈ piˇ, nawˬ ve yaˇ tuˬ teˇ g'aˇ le le uiˍ yaˇ yaˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo kaꞈ tuˉ taˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ shaw maˇ shaw k'ai leh, mehˉ laiˉ teˇ maˬ kaꞈ maˇ mehˉ k'ai ve awˬ bon hk'a biˇ gaˬ la tuˬ ve hk'aˇ kaꞈ yawˇ ve hk'oˆ lo haꞈ shaˉ ve kaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo nawˬ htaꞈ tuˉ taˇ ve teˇ yanˇ, awˬ tehˬ awˬ na shaˉ tiꞈ ve awˬ hk'aw hk'aw chi ve hkawˇ awˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yaˇ taˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tuˉ taˇ leh nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ te oˇ ve cawˬ la piˇ k'o, shehˍ k'ai oˇ peuˬ kaꞈ leh awˬ bon la laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw hk'aw htaꞈ chi chi leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Bon jaˇ mehˍ.